A mí ha habido quien me quiere ofender por ser negra y hay quien me ha querido ofender por no ser negra. Lo siento, mijo, si yo no fuera negra mascoga, yo no estuviera tan bonita. Algunos se van a broncear, yo nací bronceada. Algunos se van a rizar el cabello, yo lo tengo rizado. Algunos van y se ponen pompas, yo nací con ellas. Soy Laura Herrera, miembro de la tribu afromexicana Negros Mascogos. Me identifico como negra mascoga cocinera tradicional. Pues somos mexicanos, para empezar, y nos identificamos como negros. Los negros mascogos, o Black Seminoles, son una comunidad afrodescendiente asentada en el norte de México y en partes de Texas. Los mascogos provienen de Florida, y su identidad es una mezcla de negros e indios que huían de la esclavitud. Tras varias guerras y tratados, el gobierno estadounidense los desplaza a territorio indio en Oklahoma. Allí, la forzada cohabitación con los indios Creek o Muscogees se torna conflictiva, y estos realizan campañas para capturarlos y venderlos a traficantes de esclavos. Hasta que en 1843, el líder mascogo Espopocney Maya negocia con el gobierno mexicano para recibir asilo en el país a cambio de proteger las fronteras de los ataques de los apaches. Venían huyendo, pues, de la esclavitud. Como sabían que México también no tenía esclavos, sí tenía. Pero México no quería reconocer que tenía negros, lo acaba de reconocer en el 2019. Finalmente, en 1850 se establecen en Coahuila junto con los Kickapoos. Pues hoy celebramos la emancipación de los pueblos negros. Nosotros, aunados a Estados Unidos, mis antepasados lo celebraban el 19 de junio, el Juneteenth, y ellos le decían el Nighteenth, y decía mi abuela. Pues ahora vienen de Monclova, que de Frontera, que de Saltillo, vienen gente a veces que hasta de Monterrey. Nuestros familiares que están en Estados Unidos, antes decían los de Brackett o los de Las Moras, pero ahorita hay distribuidos pues a lo largo del estado de Texas. I'm here in Nacimiento because of my family. This is my heritage, and my mother was born here, and my grandfather is the person who originated from here. I am black. My dad is black, but at the end of the day, I'm still Seminole. I'm still Native American from here, from Nacimiento. El Juneteenth conmemora el Día de la Libertad de una cultura que ha estado oprimida durante siglos. Aunque la abolición de la esclavitud en Estados Unidos fue el 1 de enero de 1863, los esclavistas no hicieron efectiva la orden hasta el 19 de junio de 1865. Pero es hasta 2021, tras el asesinato de George Floyd y la presión puesta por el movimiento Black Lives Matter, que el Juneteenth entra a la historia oficial al ser declarado Día Feriado Nacional. Hoy en día, la comunidad afrodescendiente conmemora con marchas, cabalgatas, conciertos, reuniones familiares y comidas, y recuerda que aún hay mucho trabajo para visibilizar la historia de un país que ha violentado a su herencia afro. This is home, you know what I'm saying? Like, you can't beat this. You can't beat being around your family. You can't beat seeing new family. You can't beat the experience of this. Pero es una comunidad, la común unión de varios. Viniendo aquí, nadie se va sin comer. Nadie. Alguien decía en una ocasión, qué bonita historia tienen ustedes. Y le dije yo, ¿en serio? ¿Se te hace bonita? Imagínate tú que a tu mamá, a tu abuelita, a tus tíos hubieran sido tratados de esa manera. ¿Te parecería una historia bonita? A mí me parece desgarradora, me parece muy triste. Me parece dolorosa. ¿Cómo sanarlo? A mí no me gustaría sanarlo. A mí no me gustaría sanar lo que yo siento, porque cuando una herida sana, se olvida que esa herida ahí estuvo. Y si a mí me sana mis recuerdos, si me sana, se me va a olvidar mi abuela, se me va a olvidar todo. Being here, it helps me understand who I really am. It helps me understand the family that I have. It gives me a greater appreciation about the people that I know, my family, and you know, it shows the love that I have for them. Todo esto hace sentir nostalgia por los que ya no están y amor por lo que tratamos de seguir conservando, preservando y rescatando.
Para mí ser negro mascogo no es un color de piel, es mi legado.